Azul fell-awen. Abrid-agi, ad ken-awiɣ ɣer yiwen i yeṭṭfen di tjaddit-is deg lǧihan-agi n Wayt Sidi Ɛli, umi qqaren Dda Lmaǧid. I wakken ad tɛelmem, ruḥeɣ-as surprise kan, ur iɛlim ara almi i d-beddeɣ uqerruy-is kan. Aql-aɣ mois de décembre tura, décembre, lweqt n tfellaḥt, dayi izerreɛ ibawen, tsekkuḍt. Bac ur nsehha ara kan ansa ad d-nekka. D aya kan. Dda Lmaǧid, akka ɛan Rebbi, Lmaǧid ɛqeb. Leḥqeɣ-k-id, nniɣ-as ruḥ ɣer lɣaba, lɣaba, armi d-ufiɣ yiwen ikerrez dayen, ziɣen d winna i yesserwaten deg ṣṣif-nni. Ɛqeb, ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɛeslama. Tata ya Dda Lmaǧid. Obligé. D taḥerrat taya. Obligé, d taḥerrat, d tafellaḥt. Ba tzerɛeḍ kra, tzerɛeḍ kra. Nezreɛ ibawen, taẓekkent, wa yebcer d ibawen. Waya ad t-nezreɛ d taẓekkent ma yekteb Rebbi. Ah, Allah ibarek. A sidi n baba-inu. Lmaḥ lxedma la. Lmaḥ lxedma, tsuẓeḍ iman-ik. Ah, obligé. 2023, da. Obligé, obligé, zgaren d ijdiden, lmuɛen d ijdiden, kullec d ajdid. Ṣafi, mačči d widak, tbeddleḍ-ten. Ah, mačči d widak. Ruḥ. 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 A widak uɛren. La uɛren. Yak ay axaṭ, ya lɛali. Atan lmaɛun usɣar dihin. Ana. Ah, illa lmaɛun. Amek? Lmaɛun usɣar. Amek? Ça va, atan tceɛleḍ s times. Ha? D lweqt ɛni. Amek, ça va? Dagi la cwiya. Kečč dagi ttemyilen dagi. Ad sen-yini izgaren-nni ɛellem. Donc, ɛelmen d acu i sen-yenna, ça veut dire ad d-ṭrasin yiwen ujriḍ, ad d-nini yiwen ujriḍ s lmaɛun-nni, i wakken-nni ad d-xedmen des parcelles de terrain, les parcelles timṭirin, timṭirin ar izreɛ ufellaḥ. Donc, d waya d aɛellem, izgaren-nni fehmen. Ad sen-yini kan ɛellem, ad ɛelmen d acu ara xedmen. Fehmen aḥed-nsen wiyaḍ, yak. Ixeddem mačči fehmen aḥed-nsen wiyaḍ. Wiyaḍ, nettḥerrat wiyaḍ. Axir xilla, akka. Yak ay tura qqaren-as timṭirin. Ah, d waya akka i d timṭirin. Ad texdem timṭirin bac ur tettaker ara zzerriɛa. Ad tzerɛeḍ normal. Akal ameqqran ad s-tefkeḍ lḥeqq-is, akal uẓrar ad s-tefkeḍ lḥeqq-is. A sidi n baba-inu, mbeɛd ur tesseḥwuḍ ara lexṭuṭ. Nneɛma bac ad tesdukkel tura yiwen umkan. Ur tettḍaɛet ara ad tefkeḍ lexṭuṭ-agi. Kra izreɛ, kra ur yezriɛ. Ça veut dire, wa ma qan ɛellem. Wa qan asaɛd. Ruḥ ad tɛelleq xemsa, setta temṭirin, waḥed tzerɛeḍ. Asmi ara fakkeḍ daɣen timṭirin, ad teṭṭfeḍ, ad tɛelmeḍ urgaz. Uɛellem, cettir. Mi akka fehmen, fehmen. Ɛelmen d acu, ṣṣbeḥ mi ara tesɛel takmamt, iɛelmeɣ wanida ara iruḥ. Mu tesɛeddiḍ ara takmamt, ad terr ṣṣbeḥ xuya, neɣ mačči ɣer lxedma. Akka, ha? Wallah, ara iɛlem, ma la tɛeṭṭaṣ takmamt, ṣṣbeḥ ara ɛelmeɣ lxedma. Yettmad-d yak aya. Qeṭɛet ana 10 snin, hna i lxedma. Ah, dayen, nnumen. Ruḥ, ajmeɛ, ajmeɛ. Jmeɛ tura, dayen, ad Jmeɛ, ad iqqel ɣer lxeṭṭ wadda. Lxeṭṭ wadda. Ad ikemmel. Ad iqqel lxeṭṭ wadda, ansa d-ikemmasi. Ayda ad tt-iǧǧ ṣṣbeḥ. Akka tura, ad ndewwer ɣer lxeṭṭ wadda. Mbeɛd, waḥed tesbeddeḍ. Ad sen-tesbeddeḍ akken zla iɛelmen d acu ara qqimen. Ad tzerɛeḍ, ad tzerɛeḍ alamma tfuk zzerriɛa. Ad teqqleḍ ɣer ɣur-sen ɛelment. Donc, wayi, anzel-ayi mi t-tesbeddeḍ. Wayi d anzel, tayi d taɛtilt tekksen akal. Wayi d anzel. Wayi d lmaɛun n lmargu. Wayi d lmargu, wayi d iṛumiyen, wayi d iṛumiyen, lmaɛun iṛumiyen. Winna ɣeslen-t-id, d lmaɛun n Leqbayel, akka. Winna d lmaɛun n Leqbayel, win xedden xelṭ zzit tafellaḥt. Wayi tura mi mbeɛd akal ula ḥedd yessablaṭ, wayi iqellben akal. Yettɣummu rrbiɛ, yettɣummu tuga, yettɣummu. Winna lɛali-t i uxlaṭ kan akka-yin. Daɣen umkan yesɛan ablaṭ, winna umkan yesɛan ablaṭ lɛali-t. Tsemma wayi yeṭṭir, yeṭṭir d ablaṭ lmaɛun ay lmerg, yebɣa akal lɛali kan. Yebɣa akal luṭa kan, itwattla daɣen lɛali, tessensel izgaren ad ɛeddin, tessensel-ayi. Kemmil-itt, umbeɛd ur tettaǧǧaḍ ara, aql-ik ṭalayt llant tegrurin, ur zemreḍ ur sent-teǧǧi ara ma tarda. Zriṭ. Ha, atan, ha. Lmaɛun ay wuzzal itwattla, lɛali. Lɛali-t. Rna ṣṣanǧi tura wayi ur ttneqraṭen, ma neqraṭ ur ttneqraṭen. Wayak Leqbayel ttneqraṭen. Widak ttneqraṭen, widak d asɣar, yezmer deg ḥaṭum. Tura akka deg ccetwa qlil, ḥaca ma weɛren izgaren kan akka ijebden mliḥ rewlen-ak. Teffeɣ lqaɛa. Mi widak ay daɣen ukan ak rewlen, ur zmireḍ ad tettess lmaɛun ay wuzzal. Akka. Xaṭer yesɛa rruḍa, ur tettkmandiḍ ara zzit, juste ad yaweḍ. Ttɛawanihen. Ttɛawanihen rruḍa-nni. Umbeɛd winna xaṭi, win lmaɛun-in usɣar, yettaṭṭaf-in, tzemreḍ ad terreḍ, ad teṭṭfeḍ ɣer lqaɛa, ad teṭṭfeḍ wayi tura, ma teṭṭfeḍ ɣer lqaɛa akka-yi, am yiwen usɣar ad k-d-yali. Ilaq-ak ad teṭṭfeḍ, ilaq ad terfeḍ akka. Ilaq ad terfeḍ afus-ik akka bac ad iddu deg lqaɛa. Ya Dadu. Tusiḍ-d ad tkerzeḍ, ah? Qɛed ad dduɣ. Ad teddu. Ad truḥ, truḥ, truḥ uzegrin. Arwaḥ, arwaḥ. Ruḥ, ad teggad. Ad teggad, ruḥ. Ruḥ, ruḥ, ddu. Ruḥ, ad teggad. Ddu. Ur d-yas lekwaɣeḍ ay d-mmesɣen waǧal. Widak ay kif kif d lwaḥid ṭamubil. Yak ay s lekwaɣeḍ, ma likkat tameṭṭut ad iqqel, ma yewta lṭufan ad iqqel, els-it. Ẓriḍ-t? Els ur ttaggad. Els, ay a tita. Ay a tita, nna. Els-it, els-it. Ur ttleḥḥiq ara, ur ttleḥḥiq, nekkni tafunast jamais txeṭṭu ɛlawi. Labud, s lekwaɣeḍ. Ma yella ireggel ɣuzugli, ma yella iwta tameṭṭut, ma yella iwta. Zik llant ma lxalat deg ssuq lwaḍa, mi zur ma terriḍ izgaren. Ass-nni tikkat tameṭṭut. Ad truḥ tawiḍ. Akka. As-tefk 2000 neɣ 3000 lmaḥ-nni. Nuni tteqqnen deg lkuryat, ma titter tura tidder deg Berbac neɣ deg Buɛendas neɣ dinna, ad t-iger ɣer lkuri. Mi ara yeɛmer ssuq merra, ad s-d-ijmeɛ lɣaci, ad s-yini yekkat tameṭṭut. Ad s-yini ad s-nesɛeddi. Umbeɛd sin obligé ad ḥufen tameṭṭut din deg ssuq. Ad ḥufen tidak-nni tettren dinna, neɣ. Umbeɛd ad s-fken 5000, ad iruḥ ad t-id-teṭṭef. Tura ma teṭṭef-it-id, iwta-tt-id. Ad d-ijmeɛ lmal-is. Ma yella ur tt-id-teṭṭef-it-id, ur tt-id-iwet ara, donc. Ad ijmeɛ win ad yawi izgaren-is, win ad iwelli tefra. Ad t-ixelleṣ. D widak ay d lekwaɣeḍ, tura dayi, ṣṣbeḥ. Ilaq mi ara tawḍeḍ, ad bedden deg yiwen umkan. Ad teddem tazugli, ad tt-id-tger i uyeffus-nni neɣ i uzelmaḍ-nni, neɣ ma mi qerben ad tt-qqent akken i snin. Mi ma yella tewweḍ ɣer da yegguma ad tt-id-teṭṭef tazgen ssaɛa kečči d atbaɛ, obligé ad s-tt-id-terreḍ. Obligé ad s-tt-id-terreḍ, ad ijmeɛ lmal-is. Ma tura ma tekkseḍ-as azugli daɣenni, irwel. Ad s-tt-id-terreḍ, qqaren-as ixeṭṭef. Akka? Ixeṭṭef, ih, mi ara s-tekkseḍ azugli, llan tura widak ixeṭṭfen akken, juste ad isel i tmexneqt-nni telwi-d, ad iddimari, ma yeddimari, ad s-terreḍ. Donc, waya atan ixeṭṭef. Ur iṣfa ara, ur iṣfa ara. Safi ixeṭṭef. Ma yella ibedd din deg umkan-nni, yesteɛfa, widak-nni ttɛuyya normal. Voilà. Sik zeddig, kif kif, tura am ṭumubilat, am kul ccur. Kul ccur. Kul ccur tura, bac axaṭer ɣlay. 90 melyun, umbeɛd wa tḥuḍ axeddam ara k-d-iṭṭfen ṣṣbeḥ, neɣ ara k-d-iṭṭfen tameddit. Umbeɛd ad tebɣuḍ ad tɛellan tura, ahnan tura tid qlil, n tyuga tura, taf tɛellem-ak-d akka timṭirin. Widak ay d-ibedɛen tura, ur ttɛellimen ara, ttmeyyilen azemmur kan, dunat ur kerrzen ara. Mi llan ad teɣliḍ deg yiwen, iṭeyyiben, iṭeyyiben kerrzen, kerrzen, jemmɛen, ad k-d-iɛellem, ass-n ay tejmeɛ ad d-ijmeɛ, ayen-as ɛellem ad d-iɛellem, ayen-as hwa d aksar ad iqqel. Ɛelmen, dayen, derrben. Derrben. Ih, derrben. Mačči akka am widak tura xeddmen kan ak yiṣurdiyen, umbeɛd. Ruḥ, rbeḥ. Tura safi tzerɛeḍ ibawen dihin, ukessar d ibawen daya. Ukessar d ibawen, wa daɣen azekka ad ten-zerɛem ak Rebbi. Awah. Safi tqelbeḍ akal kan tura. Saɛid Urezqi Yusef, yebɣa. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Agzam igzem iqleb am traktur. Mɛa tsabad rrbeḥ. Tsabad tuga. Tsabad tuga. Voilà, ur ttruḥ ara baṭel. Muḥend Ameqqran Ḥmu, akka i yebɣu baba-k Ḥmu seksu n tzekkar. Baba zdat uxxam. Kut. Tettqeṣṣir, tettqeṣṣir, tettafemt. Bu tmuɛay. Leqbayel. Leqbayel, wiyad. Tuɣal kerz merra, labud bezzaf. Sexluni taɣerbalt-a la teḥbes kan. Ana nezreɛ kan a Saɛid, wallah. Yeqqar-ak lḥafid ulac lehwa tella ɣer lɣerb. Ɣer lɣerb i tella ssan. Ah, nekni ulac. U mazal ad nawi, ih. Awa, ad tili lehwa aseggas-a, ncallah, ad yili udfel, ad neɛyi kan les bottes. Terwa. Neqlab akken d aḥeddur. Ça dépend akal labud, wa yettaṭṭaf aman. Saḥi. Mačči akal ameqqran, voilà. Akal ameqqran. Yettaṭṭaf aman. Yeɛni ma akken terwa, xaṭi terwa. Terwa, Allah ibarek. Akal ixeddmen ad taf tuzmirt ad txedmeḍ zik. Azul fell-awen, aql-aɣ neqqel-d après 4 chur. Mi yezreɛ Dda Lmaǧid taẓekkunt-nni lwaḥi d ibawen. Aql-ikum teṭṭallayem, vu aseggas-a txuṣṣ cwi, txuṣṣ mliḥ lehwa. Donc, parce que ulac deg mois de mars, parce que d acu d-issalayen akkit nneɛma d uyennat, d mois de mars. Umbeɛd, tellement que ulac deg mois de mars, aql-ikum teṭṭallayem. Mais win izerɛen akken bɣu lḥal, win izerɛen ad d-imger. من زرع حصد. D acu bnadem ad ixdem kan, u ad ittwekkel f Rebbi. Parce que ça dépend n lesnin.